ngiphoqa abafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa amadoda amakhulu. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa amakhaya. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa abafana. Hawu. Njobe ngishilo uma ufuna ukujabula woza la ekhaya. Uma ufuna umcebo woza la ekhaya. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoqa abafana. Hawu. Awu, benze njani abafana uma benze nje? Hawu. Benze njani abafana uma benze nje? Benze njani uma benze nje? Simbingelele baba uGodla omnyama, simbingelele nababukeli ekhaya, simbingelele lapha esigodlweni esikhulu sakho. Ninjani baba uGodla omnyama? Siyaphila baba nenjani Nkosi yami? Singezwa kuwena. Siyeza lapho uphethe izinto ezima kakhulu namhlanje ufuna ukutshengisa umhlaba wonke ukuthi wena uyindoda ekwaziyo ukuqeda ukuhlupheka, wena uyindoda ekwaziyo ukwenza izinto zenzeke, wena uyindoda enzima kakhulu. Sifike ecathatha namhlanje lapha esigodlweni sakho, sifuna ukuzoyibonela mathupha lemisebenzi yakho okukhulunywa ngayo, lemisebenzi yakho okuhlezi kuthiwa hayi cha impela baba uGodla omnyama ukhona indoda impela iphethe izinto. Ewe baba, izinto zikhona la ekhaya, zikhona kwangempela ke ehlala bezinto. Mawufuna izinto wofika la ekhaya uzoyibonela ngiyena lo muntu oyande kakhulu ngokukhuluma. Ngiyangithanda ukuthi umuntu afike ekhaya ezoyibonela. Siyaphilisa, siyajabulisana. Ushuthi baba impela mangisuke ngifike lapha esigodlweni esikhulu sakho lapha kuwe uGodla omnyama. Ushuthi mangingene lapha siyofika egcineni. Hayi ukuthi usufike egcineni khehla. Ake ngithi into zakho ngisho noma zifaswa amafindo amangaphi. Sesevulekile ke khehla lami. Awu. Ngiyachazela. Ushuthi baba uGodla omnyama njengoba nje uhleli lapha impela abantu babukeli bebuka izinto ozenzayo uzenza live bebuka, hayi ukuthi uzenza emnyameni, uzenza umuntu ebuka. Yonke into engiyenza la khehla ngizenza bonke umuntu ebuka, umhlaba wonke ubuka. Ngiphethe nazi into zami la, nginazo iguphu zikhona. Ngineyiguphu ezidosa kakhulu, ezidosa ngamandla, ngineyiguphu ezidosa kancane. Ngibe soba khona ke la usibushe lapha. Cha, ugila imkhuba. Into ayenzayo nje kuphela ukuthi akujabulise. Alikho ngisho igazi lapho ke. Usho ukuthi namhlanje sophuma sigeli lapha esigodlweni, sophuma sibone imanga, sophuma nathi sijabule lapha. Ayithi uyophuma uhleka, ujabulile, uthokozile, ngisho nayo uthi ufika uxoxa ekhaya, ukhuluma ngento osukuyibonile, hayi into ozwethiwa. Ngizwe ngizosimanga namhlanje, ngizwe isimanga baba uGodla omnyama namhlanje. Ngiyezwa abantu bakhuluma ngawe, ngizwa isimanga namhlanje. Kuthiwa wenza izinto zenzeka, yonke into eyenzayo uyenza umuntu ebuka. Ngiyenza yonke into umuntu ebuka khehla lami. Hawu, hayi cha into yokuphedelile namhlanje. Cha babukeli ake sibone lapha usibone ukuthi yilezo baba uGodla. Uhlwe ngani kwabanye? Yini le yenzayo ezothi qedwe ukuhlupheka? Yilo enzayo ukuthi umuntu mayefika lapha esigodlweni efuna yonke insebenzo, efuna yonke into ewenza ukuthi umuntu ayiphakama ephezulu. Usho ukuthi abaphakamisi impela abaphakama baphezulu abantu. Khehla lami ngibaphakamisa impela abantu. Njoba ngenza lento engiyenzayo, ngenza umsebenzi wabadala, ngenza umsebenzi wedlozi. Angikhudelani namuntu. Angikhudelani namuntu njoba ngenza lento engiyenzayo khehla. Uyabona babili abantu abakwazi ukwenza lento kuphela. Ngimushe ngisho nangegama. Uyabona ke leli khehla lami leli. Uyabona nawe. Awuthi ngivule khehla. Awuthi ngivule ubone. Uyabona? Ngiyabona phela ufuthi yilo liqeda ukuhlupheka baba leli. Uyabona ungabona njengebhokisi into enganomsebenzi nalutho, kodwa lento iqeda nje inhlupheko nje kuphela. Hawu, iqeda inhlupheko. Ungakhali umuntu, ungakhali umndeni, ungabi khona uzothi hayi sokwenza ukuthi hayi sokwenza ukuthi hayi suka ayikho lento inyanga idlala ngathi hayi suka ayikho lento la uzoyibonela ke nawe. Ushuthi baba le ndodo ephethe lapho akho lutho nje lapho ayikho into ekhona. Njoba ngichaza nje khehla lami, njoba ngichaza akho lutho nje la khehla lami. Hayi awuthithithe baba simbona, awuthithithe. Yabona lento engiyiphethe la, lento engiyiphethe la khehla lami. Indoda engayilanda kude kabi le khehla. Uyabona khehla angihambi ngedwa, ngihamba namadoda amakhulu la khehla lami. Ngihamba namadoda amakhulu, umazi uZuzu uPablo Gama. Uzosibushe bushe. Wona amadoda engisebenza ngawo. Ushuthi uzophuma ngidinile namhlanje lapha, uzophuma ngidinile. Njoba ngichaza ke khehla lami, awuthi ngikhombisele khehla lami, njoba ngichazile ngathi angandile kakhulu ngokukhuluma.
awuthulubuke wena khehla lami awuthulubuke sekunjalo madoda amakhulu sekunjalo bafana kusile makhehla amakhulu baba livule silibone khuluma into engekho khehla lami ngizolivula impela uyalibona hayi ngibona impela baba number 1 sibone khehla lami uthi babili abantu bakwazi ukwenza lento babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza lento abantu omunye ngenza ngemusho ngegama kusina madoda amakhulu sakunjalo bafana Ngiyavala manje. Ufuna nje lebhokisi le-empty lizogcwala umcebo. Ugcwala umcebo ke khehla lami. Njengoba ngingenalutho nje futhi uzogcwala umcebo. Baba ngingenalutho khehla. Hayi lutho baba ngizwe ngizwe kahle namhlanje. Ngizwe ngiphuma ngidekile namhlanje ngizobe indaba. Sekunjalo bafana kusile makhehla amakhulu. Ngithi mawufuna ukujabula mawufuna ukugwilika mawufuna ukuceba woza la ekhaya. Uzoyibonela nje kuphela kaDoktor Mnyama. Ungahamba ukhohliswa abantu woza nje uzoyibonela nje kuphela hayi umuntu uzayizwa namhlanje hayi kuzoyiphuma ngidayile namhlanje phela woza nje kaDoktor Mnyama uzoyijabulela namhlanje ukuthi kwenzakalana besikhohlisa kababa ngithi woza khehla lami uzoyibonela akubanjalo madoda amakhulu akubanjalo bafana akubanjalo uyayikholwa into oyibonala noma uyikholwa baba hayi baba ngibona ibhokisi bengenalutho ngifuna ukuyibona bengenalutho nababukeli bayibukela mathupha nababukeli bayibukela ngifuna ukuyibonela mathupha sizela bakwazi ukuyibonela mathupha sinezona indaba esixoxela abanjalo madoda amakhulu abanjalo bafana abanjalo madoda amakhulu abanjalo bafana kusileke bafana kusile uthele nje ubani igabanayo sibushe yabe ngichazile sengiyayithumela ke lo ndoda sengiyayithumela ke manje lo ndoda sengiyayithumela kubenjalo bafana bakhulu abanjalo madoda amakhulu siyathokoza bafana sibona madoda amakhulu sibona madoda amakhulu sibona akubanjalo makhehla amakhulu akubanjalo madoda akubanjalo Ushukuthi sikhona lapha hayi angazi ngizobona ngayo ukuthi ukwazile yini ukuyilanda hayibo wenze njani manje wenze njani manje ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana hawu ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana hawu ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe hawu ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe madoda amakhulu hawu ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe makhehla hawu ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana hawu njengoba ngishilo uma ufuna ukujabula woza la ekhaya uma ufuna umcebo woza la ekhaya ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana hawu awu benze njani abafana mabenze nje hawu benze njani abafana mabenze nje benze njani mabenze ushithi yaphela isifeke namhlanje kunjalo khehla lami benze njani hayibo nenzani bafana nenzani bafana nenzani bafana uma ufuna ukusizakala uzoyithola ke inombolo yami izobhala nje phansi lapha ubusuyangifonela ushuthi baba ukuthi baba uGodwa Mnyama mangifika kuwe ngizofuna lo mcebo ngifike ukuthole hayi sasa hayi phambi kwakusasa uma ufika yonke into yakhe se-right uma uzoyenza into zala ekhaya into engeke ngiyenze nje kuphela uhlanganisa iy'dala zakini ney'dala zala ekhaya uhamba nje usu-right usugulekile baba ngizwa ukuthi awuwena wedwa bani babili kuphela nokwazi ukwenza lezi imali ngabe uyiqiniseka kanani lokho uba hey lento ngiyibone namhlanje bayibona mathupha uyenza sinababukeli sayibuka mathupha uyenza babili nje kuphela bakwazi ukwenza le
le babili nje kuphela ngeke ngize ngisho ngisho nangegama angikhuluma amagama abantu babili nje kuphela abantu abakwenza usho ukuthi isakhona sagcwele phakathi lapha igcwele phakathi hayi awuphinde ikhiphe baba ngeke kanti nayi igcwele nje phakathi ikhiphe baba hayi igcwele phakathi nayi ungasondela fanele uzoyibona sondeza nje camera uyibone igcwele phakathi hayi nayi hayi ngimdelile baba ngimdelile sibonge makhehla amakhulu sibonge bafana sibonge kusile madoda amakhulu sibonga ngithi uma ufuna ukusizakala ngikhona ngihamba yonke indawo ngiyatholakala eThekwini ngiyatholakala eGoli ngiyatholakala mhlawumbe yalingana ngiyatholakala eManguzi ngiyatholakala eMozambique ngiyatholakala eTanzania ngihamba wonke umhlaba mina usho ukuthi baba le mali nje manje ngiyithathe manje ngihambe nayo ungipha izothenga njengoba ngichaza khehla lami izothenga imali lekhehla hey madoda udinga ukuthi uthwale noma ufuna le mali noma cha akudingeka ukuthi uzuthwale udinga ukuthi bafuna ukuthwala siyathwalisa khona kodwa ngibe ngam-advise ukuthi umuntu athwale ngoba kubuye kube nemigomo nembandela usho ukuthi manje uthi ngisuka nje lapha ngisuka khona ngizofuna le mali ngifike ngiyithole ngaphandle kokuthwala ufike uyithole ngaphandle kokuthwala nje kuphela ngekhehla lami akufa umuntu akho umuntu akufe umuntu achithe igazi kuphela into yenzayo uyajabula uthola umcebo wakho uhamba uphindele ekhaya usho ukuthi baba ohluphekile uthini umuntu ohluphekayo uthini umuntu osexa isikhathi eside ezama ufonela ngisho noma usuhambe wahamba badlala ngayo bekhohlisa uza la ekhaya ngizokusiza hayi cha ngibonele nalamadoda engihamba nawo siyibonele madoda baba uyenza phambi kwethu siyibonele ngeke size sihambe sithi siyibonele mathuba nkose usho ukuthi baba ukuhlupheka nje uma ngathana nami ngiyakhoba ngezala phambi kwenje ngamanje uphelile ukuhlupheka njengoba ngichaza uphelile khehla lami hayi baba ugodo naba bayibukeli bayizwele futhi bayibonele live yenzeka lento nami ngiyibonele live ngofakazi baba ugodo kanjani baba ugodo ngitholakala ngenombolo uyakwazi ukuthi ungithinta ungifonele inombolo zami nje zizobhala nje phansi zimbili inombolo zami ozimbili inombolo zami zizobhala phansi la zizobhala phansi nje lapho uzokwazi ukungithola inombolo yami ungezi kumina ke uma usazodlala sanesikhathi sokudlala ungezi awu cha kuyathokoza baba siyathokoza kakhulu baba ugodo sijabulile ngoba siphile namhlanje sacela ukuzoyibonela mathupha lezi imanga ngihlezi kukhanya ngawe ngazo cha siyibonele namhlanje siyibonele live uyenza ngoba abantu abasathembi yabona ngokuyenza live nje baba sijabula kakhulu Nkosi yami akubonga khehla lami amen baba